Rydym yn goruchwylio system gwynion yr heddlu yng Nghymru a Lloegr. Nid yr heddlu ydym ni, rydym yn gwbl annibynnol ohonynt. Rydym yn ymchwilio i'r cwynion a'r materion mwyaf difrifol yn ymwneud â'r heddlu, gan osod a monitro'r safonau y dylai'r heddlu ymdrin â chwynion yn unol o hwy. Rydym hefyd yn ystyried rhai mathau o adolygiadau gan bobl sy'n anhapus ar ffordd yr ymdriniwyd â'u cwyn, gan weithio gyda'n partneriad, defnyddwyr gwasanaethau a chymunedau. Rydym yn defnyddio tystiolaeth o'n gwaith i ddylanwadu ac ysgogi newidiadau mewn plismona, yn enwedig ar faterion y gwyddom ei bod yn effeithio ar hyder y gymuned a'r cyhoedd. Rydym yn chwarae rôl hanfodol wrth wella arferion yr heddlu drwy sicrhau bod yr heddlu yn atebol am ei gweithredoedd a bod gwersi'n cael ei dysgu. Ein gweledigaeth yw bod pawb yn gallu bod â ffydd a hyder yn yr heddlu. Mae croeso i chi ddefnyddio'r Gymraeg gyda swyddfa annibynnol ymddygiad yr heddlu. Rydym yn cymryd ein cyfrifoldeb i ddarparu gwasanaethau yn Gymraeg o ddifri ac wedi cymryd camau i sicrhau bod gwasanaeth Cymraeg ar gael os oes angen ein gwasanaethau arnoch. Os gysylltwn â chi, naill ai fel unigolyn neu fel rhan o gyfathrebiad cyhoeddus megis apel am dystion i ddigwyddiad, byddwn yn cynnig y dewis o gyfathrebu â ni, yn Gymraeg, yn Saesneg neu'n ddwyieithog. Ni fydd dewis cyfathrebu yn Gymraeg yn arwain at oedi neu wasanaeth o safon is. Dyma rai ffyrdd y gallwch ddefnyddio'r Gymraeg gyda ni. Darllen gwybodaeth ar ein gwefan. Cwblhau ffurflen electronig ar ein gwefan. Galw ein canolfan cyswllt cysmeriaid. Gwneud datganiad ysgrifenedig. Yn ystod cyfweliad test. Galw ein rhif ffôn apel tystion. Gwneud cais am swydd.